tātou tāpua'i I le atua. Ia alalanga whaatasi Autū o mea whaatawhunaina o Yerusalema. Awa o whaamawhanawhanaina lona nuu e leri. Wa ia whaatauina I Yerusalema. Na ia manatua lona alofa ma lona whamaoni I le ainga o Israelu. Wa iloa e tuluinga o le rolangi le olatanga ma I le tātou atua. Ia analanga I le ali le alolangi uma. Ia leo tele lava. Ma ia alalanga fia ma ia whaipesenga. Se o tātou titano. A mātou whaasifo whaatasi atu ma lo tunu tāpuai o le nei toia sā o le nei tau sama. O wālau lava I le mana o lo wanganga e te fio mai. E a wali tia ailo mātou vai whaale tangata tāpuai. O fio mai e te tau toa lua, ma la awali tia o mātou loto. E whai aile tāpua inga whamaoni I la o fio. O mātou wala o tulava e ala ia Iesu lo mātou wali whaola le tano. Amen. Tātou vi ia le atua I lona vi inga iwa sifulu. Iwa sifulu le vi inga o le atua.
O le faitauina o le tusi paia. Tusi filifilia mo I tātou o le nei tai au. Tusi mai le whengainga fau. Le vangalia Luka lona tāupu e lua. O te faitauina mai le whai upo e tōtis fulu mo le ono. Se ia whangata mai le whai upo e whas fulu. E vangalia Luka lona tāupu e lua. O te faitauina mai le whai upo e tōtis fulu mo le ono. Se ia whangata mai le whai upo e whas fulu. Whafunga maia, inisi o upu mai le awhionga pa ia a le atua. Sa iai fo ili perfeta fine o ana. O le fine o whanuelu o le Tuiātaga o Asera. Wala o Matua o ia. Sa la na nofo mo lana tane I tausanga I fitu talu ina o taupou. Aua oti lana tane. Ona tausanga o tusa ma le valunga fulu ma le wha. Ele I alu ese ia I le malumalu. Aua au na o ia I le atua I ana pongi ma talo sanga I le ao ma le pō. O le lava I tu aso, o sawa I o ia, o whaafitai atu I le atua, ma tautala I a te ia I tangata uma lava e na whaatali atu I tongiola I Yerusalema. O umona whaia I la ua o mea uma I te tau I tula fono a le li. O na fo I atu lea I Galileia, I la ua ai o Nasareta, o tupu le tama, ma ua maalosi lo na loto, o tumu le poto, o ia te ia fo I le alofa o le atua. Tau ina alofa le atua e whamanamia maila o tau whaafonga, ai maiso le tātou whaitau ina o nisi o upu mai la whionga pa ia le atua. Tu maua te pe ia te ia lo na lava vi inga, nei se iau o ili whaavavau lava. Amene. Sei o tātou wifo matatalo I le atua. Lo mātou tamae o I le langi, e pa ia lo suafa, e silisili ese lava la o fio, awa o oe lava o le atua o le ola, o le atua alofa, o le pule au I le langi ma le atua ai ma le lalo langi. Fatasi ma lau fofoanga uma, o mātou maua le neitai au manuia, o le aso fau wa e fuai, fa o popo I aso faitauina o lo mātou wola. O mau maali atu le nawa I aso I wheau mga luenga. O le tari mawai o nei o mātou tua a I maota malawa. Ai alfa manatuina o le whanau mai o le pepe fau o le kirisimasi e le lalolangi atoa. Whaafitai tele, manuia I lo whaatasi mai. Ao mātou I ai o le neitai au. Ua mātou vivi ma wha manuina lo suafa mamalu. Awa ana le se anoa la lo walofa, e tau mate pe au lia mai o le nei aso. Pei tae o lea ua tō lau pule. Wa e fina ngalo ina I o mātou maua pea le ola. Ma maua atili ai lava. Whaafitai le sautua lasi o manuia, whaasoa mai I se o seala. Ilo wanga le lei o whaalia lea I o mātou ainga. Ma mātou whanau. Ai maise o lau ngaluenga o mātou ngā lurue ai. E ati na e ina a mātou tau mwhainga. A wale anga I atu le luma nai. E ui lava I se vai ma so mātou whatau waa. A ua e alo whaina ma fisoso ani ina. Ia manuia lo mātou wola. Vi ia la o fio I lau tau singa. Manuia la o au na toi ina ma le tina. Le atoa lau E.K.A.S mai maunga te tele, se ia o ia mātou whanau. Manuia lau pūlenga ma lau mtanga luenga. Whapeina fo I le E.K.A.S au au. Ila na au whainga luenga ma utanga tā lotu. E ui lau fo ina mātou moli mauina lau wala au pa ia inisi. Au ti ngā leola ma ngase. Wa whata o toli ai nisi a inga, a ai o tonga fitinga. Ai ua maua alo mātou lotu tele mo lo mātou mawhanawhana. Ilo le tu wau no ino I mātou. Tele foi o taimi o mātou manatu ai. O mātou ato atoa, mai loa o mea uma. Whai lava lea maala o maulalo ai la mātou wa ai isi. Ai whaafitai tele ta mā. Awalo e a o mai pēr. Ma wha manatu ai mātou.
mai whaatonu mai lo mātou vai vai. Ina i o mātou mamao mai ia langona whaasausiri. E le whaangalo ina i le loto whaafitai si o mātou atunu i sa mo se sifo masai. O lo mātou tofi mai a te oe. O iai o mātou Mātua ma ainga. Vi ia lo alofa i tala fia o mātou valavalai. Tofu sia i mātou umai lau whaasoa alofa. Ua whapea ina foi, i le nei atunu o tulu, matulu inga umo le lalolangi. O ta ape ai o mātou a inga. Ai maiseo E.F.K.A.S ta itasi. Ona o sa ilinga manuia. Whaftai lo lātou sao tāua. Ua fisosoania i mātou. Ia mātou sa ilinga. Le tau mo whaingo a inga. Ai maiseo lau ngā luenga. Whaftai le ola ma le malosi whafouina. O tā leni manga wa. O le iloa ma le poto wa E.F.K.A.S. O mawhauwhaunga le lei sa ili ai le file mumoni. I taimi e whesoa ina ai la mātou wholaunga. I whainga tā ma whawhita uri. Ai maise foi o taimi o mai ai le mautonu i o mātou loto. O awa fionga ma mana, o le umalavalo na o ngā. Le tusi pa ia o mātou Faitau, mai loa ai tala le lei, ma tala le ola mai la o fio. A o le fisosoani mai o loa nganga pa ia. Tai to lua ma mafutaina i mātou i taimi i māsa uma. A o le whaafitai sili e le au noa. O le taulanga o le whaalotanga na i saunia. Nala mai lo lava alo pelo i Jesu Keriso. Ua maua ai e le lalolangi ang sala le whaalotanga. Ia i la o fio le vi inga, whaamanu ma le whaanetanga. Nei se iau o i le whaababau. Ua mātou o atu i la o fio. Whaatasi mo mātou loto o whaanauna watu. Tau tino lo mātou le whea unga ma la o fio. Awa o mātou ang sala, ma se se i o luma. Whama ngalo i sa mātou au nanga o le ATUA. Ao se tau tua o le whamaoni o na whaatino i lau whea ma lau Gāluega. Mātou te whaatoese, ina o le langona ina le musumusunga lilo aloa nganga pa ia. Ina ua whaia mātou loto i se iloa ua maua. Whama ngalo mātou winga mā mionga whaalia. Ua whai maala ua o ia ai lau so o tanga le lei. Ma le nofo whialo whani mo mātou uso a tangata. Whaato e se ili tele ma le anu anoa i o mātou se ma whale tonu. Wa le ai lava se mea wa le o si la fia e lau fio. Awa e ati lau si le whanga. I o mātou loto taito tasi. Te talo lava i le atoa o le taulanga na saunia i Jesu Keriso lo mātou whaola. Ia maa ngalo, ma whaama mai na ia mātou wanga sala. A oe lava o le atua e o manuia o malava. Ua mātou talitonu i loa lofa. E ui ai so mātou whaatau waa. Ai o tō fusia i mātou uma i lau whaasoa. Te talo ia iai o manuia. I le lalolangi ma whawhita uli o whea ngai ai. O taua ma whewai vai a inga. O wha mai ai al suinga o le tau. O tele so i fua o tangata o mau mauai. Se e anga le lei ma la vea ina i lo file mu. Wha manuia ia sa mua na lua, ma na whainga malo. Ia iai au wha manuianga. Ta talo fo i mo le nea tunu o mātou no nofo māti na e nai o mātou a inga. Se e wha manuia. Tui nātu i lau o fio lau E.F.K.A.S. Ia iai lau whamanuia i lau au au na toi ina ma le tina. Le atoa o lau E.F.K.A.S. Le pūlenga ma le matanga luenga. Ai maise o lau E.F.K.A.S. au au. Ia iai lo wanga le lei. Oa mātou tau mwhainga uma, ia whātau nuina i le lofa o lau fio. Ua toi nei o se anga mātou whamawai atu i le nei tau sanga. Ta mālo whae. Ia iai pele lofa o lau fio. Ma ia e taitaina iai le soifua o lo watunu. Mana tua pea i la tō whata o tolia i ngase ma ti ngā o leola. I te tonu o a inga, ai maise o maota o sulfa inga. Ia iai wha mālo longa ma la vea ina e lo wanganga pa ia. O ai fo inisi o whea ngai ma wha anoa noanga, ona o lau wala au pa ia. Wha ma whanawhana ma wha maise lo wanganga. Wha manatu pea ia i mātou le tā ua o lo lofa.
na le ingata i le oti. Ai o le manu malo ke riso o fai lea ma i mātou, mwha moe moe ngā manuia. Alo whangia le neiva yaso le asāvalia, i fe au mga luenga. O fuafuanga whātātia o le nātau sanga fou, pe au lia i le manuia. Se e pui pui ma malutia i mātou uma i lo mana. Le alu ai o lau tala le lei o le nei asa. Iso o se whata Faitau langa. I alu ma le mana lo fina ngalo. Ma ia tele ni nganga mo oe ma lo malo e whaavavau. Se taipi fo i mātou whalongonongo i lo whetalai mai, e ala i aua fionga pa ia mana lau upu fola fola. Ma ia iailo wa nganga i lau au na o le ala ma iailo fina ngalo. O mātou talo sanga ia. Whatasi ma mana tatalo lilo i le loto o le tangata lava ia. Ia whaia iailo fina ngalo, ai aua o mātou loto. Ono Yesu lo mātou li ima lo mātou whaolo. O mātou tatalo atuai nei. Amen. Tātou pese se lau lua se fulma le ono. Se lau lua se fulma le ono le pese o le a tātou pese ai. O le launga i suafa mamalo o le tūre tamā le alo ma le nganga pa ia. Ma o le matua o le nei e sā i le whai upo e tolu si furuvalu. Tala le lei i a Iesun wha maumauina i le tusi talo Luka i lonu mta upo e lua. Le lawa i tu aso o sawai o ia. Whaafitai atu i le atua. Ma tautala i a te ia i tangata umalawa e na whatali atu i le tongi ola i Jerusalema. O le alawa i tu aso o sawai o ia. Whaafitai atu i le atua. Tautala i a te ia i tangata umalawa e na whatali atu i le tongi ola i Jerusalema.
whamanuianga mō ana. Whamanuianga mō ana. O le whamoe moe o tuai o na tau nuu e whanoa noa ai le loto. O le manao o tau nuu. O le la au o le ola lea. O le manatu o le poto. O whamatala ina ai le tau iwinga le mafaufau. I se whamoe moe tuai tau nuu. Tu whawhea ngai ma le whamoe moe o tau nuu. O whamawina o se whamoe moe ngā tuai tau nuu. E a vea ma whanoa noanga i le loto. O le whatari umi se mea ua fuafua e whaia. E a vea ma ti ngā i le tangatanga lue ma whatari tali. Ina ua le la vaon sai. O nisi Faitau. E sai ai le loto. Ma fōlinga whetuu i lona lumana. Peitai. O le whamoe moe o tau nuu. O se fianga lea o le loto. A wā o tau nuu le whamoe moe. O whamalia ina ai le nganga ma le loto nau nau. O whatusa ina ai le fia o le loto. I le la au o le ola. O le la au a avatua le ola fau. I le tangata i ona whamoe moenga. Mana moe mitinga. E le umai le loto nau nau. Ma le whatua tua i le atua le vaia. I mea o whamoe moe iai. A wā o whatasi whamoe moenga. Ma le alofa o le atua i ona manuia. Ua tino mai iai fuafuanga a le tangata. Ua le esei ma le manatu o le whatupese e pelu. I le fia e maua e le tangata e leo ina e le atua o na ala. Ma whatua tua i le atua i lona tausia. Ai lana savalinga i le lumana i e leilo atu. Ua i e whaia ne ai. O le alii. O lo leo ma moe o ia. E leise mea o te mativa ai. Na te ave au i le mea ia i le vau mua. O te taoto ai. Na te tai a te au i tafa o vai e tafe le mū. Na te whafo isia mailo o wanganga. Na te tai a te au i ala o le ami o tonu. O na olon suafa. Ua whapea le me ma le vi inga le tangata whatua tua. Ina ua whataunu wina o na whanau naunga. I mea sa ana pongi ma te talo atuai. E whapele hata ua au meia i la ngona fia. O le perofeta whiwhine o ana. O le a whiwhine o whanuelu o le Tuiātaga o Asera. O le ngoa o lona ta maa. Mo winga lea o whawhonga o le atua. O le atua o sila lo whaifo i te talo ma ana pongi a le tina. O le Tuiātaga o Asera. E te punga mai le atali ilo na valu o Iakopo. O se tase o i Tuiātaga o whamawina. O se i Tuiātaga le i loa o Israel. O whamawina e Luka o ia o se tinano whatotasi. Ina o maliu lona ta o lua sa o la mafuta. Ina mawai o le fitu tau sanga o la mafutanga. O leo whamawina le sa whai pui puatu iai. Peitai. O whamawina o na tau sanga e Luka. E valus furuwha. O ta ua ai o ia o stangata Matua. O whamatala ina foi o ia o le perofeta whawhine. Wa i longa le ato whinga. I le valo ia ma le iloa o mea te tupu i le lumanai. Wa le iloa atu e tangata. Wa whaani mai ai le atua i a te ia i fisota inga whapitoa. I te talo ma na pongi. Whaalinga i mea te tupu ma miti. Sai ei whaatasi ma si meona i le manu. Wa tāua e Luka. Whau te foi. Sa Jerusalema le tangata i ngoi a si meona.
O le tangata mi o tonu ia ma le ami o atua. Sa whātalitali atu o ia i le whamawhanawhanaina o Israel. O ilunga ia te ia le ngango pa ia. O mauna whaari ia te ia le ngango pa ia. Na te lei lole oti se ia mua ilo atu le ke riso o leri. O taua si me ona o se iu tei a mi o tonu ma mi o atua. O se iu tei e whapei o ana le perfeto whawhine. O whaari mai e aile atua i mea lilo o lona nganga. Ua lei loa e tangata. O le nganga fo'i, ua taitaina o ia i le manu malu. Na ua avatua e ona Mātua le tamo o Iesu. Na ia whaia ia te ia le tua Israelu o le whamamaina. E whaia i tama unu matua uma o whanau ngā Mātua. E tusa o le tula whona o Mose. A wā o whamawina. Ia whasaina mo a o unu matua o malawa. I taitasi o malawa e mua i whanau mai i whanau ngā Israelu. O tangata a toa mamanu. Whailawa ia mo a. Peitai. Ua taitaina e le nganga pa ia si meona i le manu. Ina wāwatua e Maria ma Iosefa le laulu matua le tama o Iesu. Ia whaia ia te ia le atua Israelu. Ua i loa Iesu ma le tele o ngā nuenga whapitoa. Ua wharia mai ia te ia e winga i lona ola. Ua taunu ia te ia le manuia. O lo whatali tali ia i Israelu ma le rolangi. O le ana leo lana vii i le atua. Ona o mea ua ia vaai mai lo atu i a Iesu. Le tama ua ia sapaia. Ua whaia ne ai i le loto whamali e ina. Deli ia. E te tuina atu nei lau au auna. Ia alu ma le manuia. Pei o lau fionga. O wawai loe o mata lau whao le tanga. O e saunia i luma o nuu malawa. O le langona fia. Na ua vaai masa paia le mea sili. Sa ta talo tuai i le atua. O le whamoe moe o tau nuu. Wa o se la au o le ola lea i a te ia. O se tatsi o mea lilo sa lei loa e Mātua o Iesu. Whātatau i a te ia. Na whaali atu e si meona i a Maria e winga i a Iesu. Whauta. Ua tōle tamanei e pā uu ai ma toi tutu ai tangata e tō tele o i Israelu. E whaia fo i ma whai longa e tau leanga ina. E tuia fo i lo loto i ati i le pelu. O se vaenga o na upu whamanuia mo Iesu ma o na Mātua. Peitai. Ua whai loa atu ai e si meona ti ngā e o i ai Maria. Ona o Iesu malana ngā ruenga whaola. Ua e ta pena ina ai le loto o Maria. I le lumanai mati ngā e o i ai o ia. Ona o le ngā ruenga whaola ma la veai. Ngā whio mai ai Iesu na te whatino ina. Mo Israelu ma le rolangi. O le ngā ruenga e tuina atoa atu ai le ola. Mo e talia lana ngā ruenga whaola. Ma whamasino ina ai i la tau e te ena lo nā whio mai. E a velea ma mea ti ngā i le tina. Ona upu ma whai whainga tangata whātatau i a Iesu malana ngā rue ngā lofa. Whai loa atua i a Maria ma Iosefa. Le ta tau ona whaalawe lewe ina. Ne ngā rue ngā lofa ma lawe iola. Wa fio mai Iesu e whaia mo tangata Israelu ma le rolangi. O le taunu unga o lana misiona. Ina ia la vea i ma whasa o ina tangata i manatu se ma o onga le sao. Ua filifuea ai o lato o langa. Peitai. Ua fio mai Iesu
na te whasa o loto ma au meia le malolonga i ngā lala o tangata. Ia fionga monia le atua o le ola. Nela le e tāua ai le mea ua whaibi atua isi me ona i a Maria ma Iosefa. O se wāloanga i mafutianga o Iesu, ma le tuia o le loto o lona tina i le alofa, pe atau nuu le wāloanga si me ona, le tangata o le atua i a tei. Pe tai ana le perofeta whawhine. O tāua e Luka, ina ua waai le pepe, wa sapaia e si me ona i ona lima. Wa sau o ia ma whafta i atu i le atua, ma tala i atu i tangata le tala fia i a Iesu. Le pepe wa au maia e ona Mātua i le manu. O le tongi ola wa sau nia e le atua i Jerusalema. Ina wa au maia le pepe o petele ema e ona Mātua. E whaia i a te ia le tū o tūla whono o Mose. Wa avea mataita i tama o ola o tangata o Israel. O se tasi o me tāua, o tāua i a ana. O le tina sa fia e mafuta i le atua i ana pongi ma te talo. I le ao ma le pō i le manu. O whamau ina foi. E le ia lu ese ia i le manu. Talu le aso na oti ai lana tane. Wa au ona i le atua i le manu i le te talo ma le ana pongi. E nā mawhai ana whamauina whapitoa se mea o te talo atuai i le atua ana. Pei tai, o whaalia i le Faitaunga o le nei aso, lona nganga whawhitai. Ina wawaai i a Iesu ma le sapaia si meona, o Iesu i te tonu o le manu. O le mea lilo sai lona loto, ma le whaaringa le atua i mea na ana pongi ma te talo atuai. O whaamatala mai ai i a tātou le mea lilo o tuina i le atua i a so uma o ana tālusanga. O le tina perofeta, sana nau e le mo sona le lei, a o te talo i alofangia e le atua, i a tongi o laina, ma wha o laina lona nu. O whainoa mai ai o ia o se tasi o Israel, sa whaatalitali atu i le fio mai o le Mesia valo ia. O whaatalia i Israel. E fio mai na te la vea i ma whaola ina lona nu. O whamanatu mai ai le valo anga Isaia le perofeta. Mo tangata sa le ei se whamoe moe. No wola pala ina le saolo tonga i le malosi o nu ese. Peita i le atua. Wana whasa o loto i ona tangata. O whai ana ele perofeta i tangata o le tāwhenga. Ia ala langa fia whaatasi o tau o mea whaatafuna ina i Jerusalema. A wā o whaamawhana ina lona nu e le rii. Wana whaatau ina i Jerusalema. Whaeloa atu ai e le perofeta i a Iuta. Le atua ma lona alofa le mawai. I le nuu mawhatia. E uina whaatafuna ina ona a ai. Ma whaale anga ina i Jerusalema ina waru esele ma malu o le atua. Ma whaasala ina ai Jerusalema i puapua ngā. A ua whaamaoni i le atua i lana pito la au o le whengainga mo lona nu. E le whaavavau ai lona tu ua o ia. Pei tai. O le iloa e ana o Iesu. O le tali lea i ana talo mo le tōngiola mo Jerusalema. O se tala fia o whaelo atu i a te ia. I le avatua o Iesu e ona Mātua i le manu. O whae wina le mta upu i le Gāluega Mātua o Iesu i a te ia. O le maea o le whaia i a Iesu o le tui ulu matua. O le toi foile na sereta ua ola e a Iesu i lona ainga. Ua tupu le tama ma ua malosi lona loto. Ua tumu i le poto. O ia te ia foi le alofa o le atua. Ua whamatala ina i le tāua o le o langa i le ainga. Ma le alofa o le atua.
e ilonga i le tiute ma le whaiva wha Mātua o le tausi a toa malona leo ina. Ua whaanielo la ave o Iesu i Nasareta. Ua manatu ai nisi sue e le vanga o le tusi. E a fua i le tau mawhai o he rota. E whasi o tia o ia. Peitai i le mawai o le oti o he rota. Na tūlai mai ailo nā talii o areki lao. Ua manatu ai o sefa ma Maria. E tu ua i utaia. Ai foi i Nasareta. O se vaenga o lo la tiute i le puipuia o Iesu. Mai le lamatia i whainga tau whaamatau. O lo whaia e ia tai o iuta i a teia. O le whaiva o le ape peleina o le soifua o Iesu i lona tupu ai. E ui o Iesu o le atua lava i lona whanau mai. A o wheso tai ai i le Gāluega Maria mai Iosefa. Iesu i le ainga. O le ainga e whaalangolango i le taitainga alofa Mātua. O le foina whai ai e Iosefa ma Maria le whaiva. O le ave o Iesu. I ainga whaapitoa ma whaamanatuina e Israelu i tausanga teitisi uma i Jerusalem. Mua o ina a Iesu i tū maanga alona atunu. O tātou taunu mai i le whaai unga o le nei tausanga ma lona toe sā. Ua tutu ma tepa i tua i le ala umi na tātou ui mai ai. O tātou i loa aile alofa o le atua i ai tātou. O le ala sā i ai maunga a enga tā. Ma vanu ro loto ua i ai vai tafe. Ua o whanga i ai tā whenga o mga vai ese. Ua tafe atu i ai. Peitai. Ua alofa le atua. Ma whaasaonga le mui lo so i fua ma lo uola. Sea se mena e te talo ai i le atua i le neitau sanga a tāri ma vai. Na ia alofa le atua ma whaataunu uina mo oe. Mo lo a inga. Mo lau ngā luenga. Po le ngā luenga le atua ua wala au ina ai oe. E le i titi tausanga na te talo ai se me ona maana. Ia whaataunu uina o la mo moonga. I le tongi ola ma le whaola tanga mo Israel. O lea whai tongi ola. Wanga waa iai ma le lalolangi uma. Whailo ma iai ni tangata loto nuu ma loto atu nuu. A ni tangata sa taita ina o la o langa mama. Ma mana onga e lea nganga o lea tua. E whape whea oe le matai o le ainga. Le tai o le malo. Le tai o le kalesia le atua. Sea se mea o nau iai lo loto. Ma e te talo tuai i le atua. Ina ia taunu. O e nau ea mo manuia. Na ia whai ei oe ma le e whaalangolango pe iai le tangata vai. Ia vea ai oe ma whale tupe Mātua. I mata o le tangata le tango lima. Le winga leo le punou a ana le tina profeta ma si meona. Ia alofa le atua e fasa o loto ma faola tangata o Israelu ma Iuta i le saolo tonga moni. I le te talo whapei o le tele o tai nei aso. E te talo ia tumu pela na tanga i tupe. Ia vai atu ai tangata le tango lima ma matitiva o le lolangi. Ia i la tau oni atua. O le punou o le tangata alofa wha oni i le atua. E whaasino mai i ai e le atua ala lau le lei. E me whai ona te tala ina no tanga o le polonga. O lo ola ai tangata. O le tali o le te talo. O le iloa o le alofa o le atua. Ma le fio mai o Iesu. Ua au mai le fia mo le lolangi. U fai ele loto whaafitai o ana le perofeta. Ina ua vaai ia Iesu o sa paia e si meona. Ma fia mo tangata uma.
Mua wao mai foi ne mata upo le nei toi o sa. I le te tau o le whaafitai i le atua i mana onga o taunu. Ma wha moe moenga i le mawhai o na wha taunu uina i le nei tau sanga. Ua ua iai i le atua lona teimi te tau mo mea uma. Wha pei foi o na nofo te talo si meona maana i le tongi ola mo Israel. Ua o tatou whatua tua. Ua iai i le atua i tu aso ma teimi te tau o tatou wha moe moenga uma. Ua umaia e o se wha manatu tā ua. Ia le tuuna le te talo whai pēr i le atua. I mea o tātou na nau i angi. Ia le whapito foi le tangata mo ia lava i manuia. Ia whai manuia o le atua o te talo o tuai. Mō tangata uma. Ua o le o talia eri te talo ana le perifeta. A toa masime ona le iutai a mi o atua. O le taunu o la mo moonga. Ua tupu ai le fia. Ua whai ene eisi me ona. Deli ie. E te tui na atu nei lau o ona e alu ma le manuia. A o ana foi. Ua whama wina. Ua sau o ia. Ua whaafitai atu i le atua. Ma tautala ia te ia i tangata umalava e na whaatali atu i le tongi ola i Yerusalema. E longo le leia i tangata le alofa o le atua. Mona i tu aso e tali mai ai ia tātou whaatonga ma te talo. Wa o mai e foi i tātou i le talo e whaia i le loto whātua tua whamaoni. E taunu waia tātou moe mitinga le lei uma. Mō tātou a inga. Nuu. Atu nuu mana ngā luenga le atua. Wa tuina iai lo tātou malosi ma le ola. O taua le o langa o ana. O le tina e fia i le fale o le atua. A wā o whama wina. E le iaru e sei e le malu. A wā o omna i le atua i le anapongi. Ma tālo sanga i le aoma le pō. O whaalia e Luka le mātanga o fie. O le ola o le tina e matau i le atua. O le o taunu wai o na whanau naunga mō lona nu. O whai ma whamanatu tā ua mo i tātou uma. A tonu pe tō tele i la tōna wa ai le perifeta whawhine o le manu. Ma le ano ane i lona whaiva o lo whai ai. A wā e whapea lava le soifuanga i le wa ai. Ma le wa aia o nei mātua mātutua o setu ma tau tō atu i malu mo TAPUA'IGA. O whai e o lātou o langa. Ma Faitau nau ma whaamanatu le lei ia i tātou o maua le mālosi. E tāua i le atua le tangata e alu i le lotu. E sili ona sisila fufonga alofa o le atua. I le tangata ngalue. E whamaoni lona loto ma lona nganga. I lana TAPUA'IGA e whaia i le atua. O se o langa wā o mai e ana le perofeta whawhine Matua. Ma si meona le tangata amio atua. E hawa i fo i tangata uma. O na tātou ola ina lea o langa mātonga o fie. Wa au mai e ia Mātua mātutua. O au auna le atua. Wa au mai e ia tātou whataita inga le lei. Wa o lea wa vea ma manuia mo ana msi meona. No la so i fua mātatau i le atua. Whai o na taupu le nei e sa whai o le tausanga. I le toi whai o Iosefa ma Maria ma le tamo i Jesu i lo la ainga i Nasareta. O so i fua e a Jesu. O Jesu o tupua e i te tono o le ainga. O le so tanga o le lii ma le so i fuanga wa ola ai tangata. Wa whama wina i le manatu o le Tusi tala. Wa tupu le tama ma ua malosilo na loto. Wa tumu i le Poto. Wa ia te e fo i le alofa o le atua. Wa whaari a Jesu. Wa soifua e le taita inga o na Mātua.
O leo langa. Sa ia o ina ai tua Israelu. Ilona so tanga malona tua o si whenginga. Wa o mai ai o si whamana tāua ili tiute ma le whaiva whamatua i whanau. O lau a onga ma lau whamalo si au. E whai lea ma malosi mo lau whanau. E te whai ma whatai o lato o langa. Wa lui na ai le soifua i Josefa ma Maria. A toa ma le profeta whawhine o ana. Le mea e au i Mātua uma o na whaia i whanau. Wa o lea o ma whaia i o na mana malama Iesu. I tū maanga nua i utaia. E le angalo tau ma whaia o au whanau na o upu. Nga e sili atu o na manatua le lei e whanau. Au upu. Pea e uu i le lima o lo watari i ma lo wafine. Ma whaasino i aila wa o onga. Wa teleni si Mātua e fia ea o ao. Ma tau tala i whanau o isi. Ai lei lo na o ao. A o ai. Ma tau tala i alatou lava whanau. O nisi foi. E fia ea o atu upu e le eini tino. Ma ni whata i ta inga. E matua ma mao malona o langa o aso uma. O whamanatu mai ai le soifua i Josefa ma Maria. O tā nafa. E ao o na whaia i lau whanau, ma lau whanau. Ai maise i whanau uma. A whapea. O na tātou mōli ma wina leo manuia. Whapea o na waai i ai ana le profeta whawhine. Le a whawhine o whanuelu. Ma taunu waile winga o le ingoa o ron tamā. O fofonga o le atua. A wā sisila le atua i le au auna. E whamaoni lona loto. I le mea ua ia sā i li atu ai. A whai e tupu le mea i lau tiute i lau whanau i le nei tausanga. Ia whai ma amatanga le lei o le nā tausanga fau. O le alawai tu aso. Wa sawai o ia. Whaafitai atu i le atua. Ma tautala i a te ia i tangatau malawa. E na whaatali atu i le tongi ola i Jerusalema. Whamanuianga mo ana. Tātou pese i le atua i le pese tōru se lau valus funu ma le whā. Tōru se lau valus funu whā. Le pese tātou te pese ai.
o le talu whamanuia. Ia tuma mai lau manuia ma lau file e mule atua lo mātou tamā. Mo i mātou ma lau whanau whātou tua uma i le langi. Ia whaile alofa la vea e o Iesu ke riso lo mātou o li whaola. Ma whawhia fia ia i mātou ia so uma o lo mātou ola. A toa ma le mafutanga ma le nganga pa ia. Ia tau tō lua i le whaia o whaiunga le lei mo lo mātou ola. E whaavavau lava. Amen.